W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez, budź z wami. Lubi bratce, lubi sotry kniezu, lubi wasadni, bylicze 325 wotmie so za całe chrześcijaństwo rozsudny koncil Wenicea. K jubilei 1600 założy Pius jednaty dunżensniejszy swiedzień Chrysta Krala. 100 lat po takim tutun swiedzień świecimy. W naszej cyrkwi dopomaga na tutun potajność, albo tutu ideju, tam zade przykore przyczynena kartusza, na które stoi Soli Deo Gloria, kotraż ma horyka jedną kronu. Wy wiecie, tuta kartusza ta pochadza z lata 1952, wtedy by farary Wence, a w osadnym ważne to jeszcze raz uzbięć, na kogo se usmieramy, na niego, naszego Boha. Tak sme też dżęca przyszli sem do cokwy, żebyśmy jemu so dowerili, jo chwalili, a przez niego nazonili postępnie do naszego żywienia. Prośmy jego o to, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bohu Wszechmocnemu. Smij so nad nami Wszechmocny, a miłość Ciebie Boża, a spuszczuj się nam rychy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Chryste eleison. Chryste eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Chwała Bogu we wyżynach. Modlmy so. Wszechmocny wieczny Boże, Ty se chcesz wszystko obnowić swoim dubowanym Synu, Králu niebies a ziemie. Spošť prosimy, zobysza słowa z otroctwa rycha wyswobodzena Twoje krasności służyła, a bez końca Cię chwaliła.
tak prosimy przez naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż się z Tobą Duchom Świętym żywa, króluje po wieki na wieki. Czytanie z drugiej knihy Samuel. We wonych dniach przykładachu wsie a wszystkie kmieny Izraela k Dawide do Hebrona a prajichu: Lej, twoja kość a twoje miaso sme my. Hižo wczera a zaczerałšim, jakoby Saul król, a nad nami sy ty to był, kiż je Izrael won do pola a zaso domoj wodził. A Jahwe je k tebi rečal: Ty maš lud Izrael past, a ty maš verch być nad Izraelom. Tuž přinđechu všice ludzo staršine Izraela ke kralej do Hebrona, a král David wujedna z nimi zrečenje Hebronie před Jahwu. Potom žałbowachu Davida na krála nad Izraelom. Słyszeli jsme Słowo Boże. Czytanie z lista świętego apostoła Pawła Kolosanom. Bracia a sotry, z radością dziękujcie so Wódcy, kiż je nas za podzielników odkazania świętych wyswietlić czynił. Won je nas wutornu z mocy ćmy a przesadził do królestwa swojego lubowanego syna. W nim sme wumożeni przez jego krew, a rychy są nam wodate. Won je poda niewidziomnego Boha, pryniorodzeny szeje stwórby, niech są to trony, niech mocy, niech werchostwa, niech knieństwa. Wszystko to je przez niego a za niego stworzone. Won je prede všeho a wszystko traje w nim. Won je woła ciewa cyrkwie. Won je spoczak, pryniorodzeny martwych, zoby we všim prynictwo miał. Przetoż Wódcy je so zespodobało, zoby w nim ša pełność bydliwa, a zoby, gdyż by przez krew jego krzyża pokoj zczynił, przez niego wszystko ze sobą ujednał, štož je za nas, na zemi, w niebiesach. Słyszeliśmy Słowo Boże.
Chwaleny kiż zamienia kniazowym, zbawienie je królestwo naszego wódca Dawida, któreż przykazał. Kniez bądź z wami. Słowa świętego zczynia po Lukaszu. We wonym czasu nawodnicy ludu Jezusa śmieszachu prajo. Drugi mnie pomhał, nitko niech sam sobie pomha, jeli je uzwolony Mesjasz. Tyż wojacy hanjachu jeho, przystupowachu k niemu a podawachu jemu kisało ryczo, syli kral Żydów, pomhaj se sam. Nad jeho wołby też nadpis z grekskimi, waczonskimi a hebrejskimi pismikami tutun je kral Żydów. Jeden ze zwóstników, który z nim wisażtaj hanjesze jeho, nie ty Mesjasz, to wumoż sam siebie anaju, ale drugi swarjesze jeho prajo, nie boisz se ty ani Boha, byrniesz on czerpiał sam snekłastanie. Mój czerpie moj z prawom, dokeż dostawa moj to, štoś moj se za swoje nieskutki zasłużyłoj. Ale on nie niczo złego zczynił. A rekny, Jezuso, wspomnam mnie, gdyż przyjdziesz do swojego królestwa. Jezus rekny jemu, sprawdu ci praju, dżęca hiżo budże ze mną raju. Ewangelii naszego knieza zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi srdcowie kniezu, lubi wasadni. Ludzie naszych dniów zawsze troszkę spodziewnie reagują, gdyż słyszą o tym dżęsniejszym naszym wysokim swiedzeniu Chrystusa Króla. Za nich będzie to takie nešto, kajż jeden dzień albo jedna idea, która się z czasa padnie nam. A tola wiemy, mnozy zahimują się za wszelakie królowskie służby, królowskie dwory, ale wiedzą, nic etycznych, albo politycznych przyczyn dla, skiery z tego amancementu dla. Dyskutuje się o wszelkiej garderobie, o tym, że ma z kim czego dla zwisk, a kajki, a hacz, a dże, a dy, so nichtu nie odpowiednie zadżażał. O takim niczym rycza ladają na królów, królowskie dwory, służby. Chrystusa Króla świecić kaž dżęca, ryka, wuznacz wiriu do Tebie. Ryka, jeho etiku za swoje miritko si přiwzać, jeho za króla swojego żywienia przypoznawać, po takim jemu so podwolić. Dokež dawa on naszemu żywieniu jasny a zdrowy smir. Štož dżęca tule w cyrkwi naprajmy junu zemskie ważne świecimy, to chcemy junu we wieczności dożywić. Bezwurazniamy nasza wiera nadzieja se na niego. Nadzieja je to, że się człowiek jest mir a zmysł. Nadzieju nie smiesz zubić, nadzieju drbisz mieć, takie aber podobne sady zas a zas to słyszymy.
a niech to nie są hołe słowa, ale obchodzity wyraz nadzieje, kotraż je na przychod orientowana. To je docela jedna z głównych zasadów chrześcijaństwa. My mamy swój przychod przed sobą, nic swój końc. Nasz przychod wiezo nie jest tu toho świata, ale nasz przychod otewruje so nam przez Niego, przez Chrystusa, naszego Króla, Boha. Što je to do Króla, kotremu so dowierjamy? Te pismo dawa niekotru škuli odmluvu, dženca, dopomina one nas na onu stawiznu o tymaj, kotrajž buštaj z Jezusom skřižovanaj. W nimaj przedstawia so nam wuzbiehovaca kajkost Jezusa. Jezus je woprodzity wumożnik. To reka wun jedna na druhich, nic na sebi. Wun wumoża tych, kotci so jemu dowierjeja. Wun nie je na siebie usmiereny. Wun praji tutomu rubežnikej, kiež jeho nareči, dženca hižo budžeš ze mnu w raju. Lepe, hacz ze scenu skrzyżowania nie chodzi so zwobraznić, zo wiedzie puć Jezusa przez cierpienie do zbożności. Cel chrześcijańskiego żywienia je zbożność. Wiezo nam je jasne, na tule zbożność mamy so przygotować. Tež z tej winy każde leto znowa opominamy Jezusowe ziemskie żywienie. Radujemy so z Jeho národa, beremy na wiadomie, jak so on ubiła, mamy przed oczoma Jeho śmierć, hordo z nie uznawamy, zo je zrowa stanu. A dženca dowieramy so Jemu, Krale świata, Sudniki, Bożemu Syny, kiż był poniżeny i drbiał cierpieć, siedzi na tronie. Z toho časa, zo bu Jezus skrzyżowany, a zo je na krzyżu so rozmówił raj přilubił, wobhima nikak nadobna spokojność, kotraż od niego wyjdzie, szun świat. My się uwiadomimy, nasz świat lubujemy, mamy on rady, ale wiemy, świat nie jest szo. Przed nami leży nasz przychod, to, što je švun, zbožnik, nam zmožni, gdzieś chce nas witać. W krzyżu jest pomożenie. Tohodla są umiejcy zas a zasa w sobie w dobie romaniki skrzyżowanego jako króla na krzyżu przedstawili. Tak pokazują, Jezus je król, cele naszego razu, hacz je świat to nauczony. Moce świata sydaja na bohatych stolcach, tronach, maja husto wulku hubu. Swiat sam ma jeno jednego króla, Jezusa, króla na krzyżu. Jehodla so dżens zetkamy, dokeż k niemu przysłuchamy, a dokeż w nim widzimy nasz przychod, tohodla jemu so uznajemy, a jeho chwalimy. Jeho prosimy, żeby nas nawodzał, a żeby junu nas do swojego królestwa otwował. Modlimy so dżens wulke wiery uznacze, z osadnika na stronie 9 a 70. Strona 9 a 70.
Modlmy się ke Chrystusej, kotryż bu na drewie krzyża nasz kral. Przeswiedź przez swoją córkę człowiectwo, zo se wszystkich powołał do swojego królestwa. Prosimy, czy usłysz nas. Dopełń procu tych, którzy so pracują, wo lubość miasto na mocy. Prosimy, czy usłysz nas. Pokaż czemu święty, zo możesz nas mocy zwero wytrącić, a do swojego królestwa dojść. Prosimy, czy usłysz nas. Daj nam zrozumieć, co chce wszystkich ze swoją lubością ujednać a zjednoczyć. Prosimy, czy usłysz nas. Daj wszystkim ludziom spoznać, co si ty zamiar ich żywienia a ich sprawny sudnik. Prosimy, czy usłysz nas. Niebieskie Ojcze, Ty si nam swojego Syna posłał, żeby nas ujednawszy do swojego królestwa przyjął. Za to budź Ci dziak a chwała wieki na wieki. Modlmy się. Knieże Bożo, przynoszamy Ci dary k opory naszego ujednania. Prosimy pokornie, żeby Twój Syn sam wszystkim narodom udzielił dara jednoty a pokoja.
przetoż on jest Tobą żywa, kraluje po wieki na wieki. Niech Bóg z Wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so kniezy naszemu Bogu. Bo prawdzie je hudne, sprawne, zdobne a spomożne. Zoso czystajnia szudzie dziękujemy Knieże Święty Wódcie Wszechmocny, Wieczny Bożo. Ty si swojego jednorodzonego Syna, naszego Knieza Jezusa Chrystusa z wolią radości Bożą bułał, na wiecznego wyższego miesznika, krala wszechego świata. Wun je jako bezgrzeszny łopor pokoja, na ołtarzu krzyża sam siebie łopuja skutk człowieckiego umożenia zdokoniał. A gdyż nie dyszustwowu swojemu kniejstwu pocisnie, przepoda swojemu wódcy wieczne a pożytkowne królestwo. Królestwo prawdy a żywienia, królestwo światości a miłości, królestwo sprawności, lubości a pokoja. Toho dla śpiewamy z angelemi a arcyangelemi, stronami a kniejstwami, a ze wszemi siłami niebieskiego wojska, pieseň Twojej krasności, bez końca wyskają. Bo prawdzie światosti knieże, żułoż je światość, to odlacze prosimy. Posvěćujte daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam było i ciło a krwi naszego knieza Jezusa Chrystusa. Predahacz so wun dobrowolnie czerpienie wuda, za wun klip, dżakowaše so, wamaše, a poda jun swojim uczomnikam prajo. Zmitče a jistče šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Taktež zawun pojedzi keluch, dżakowaše so zaso, a poda jun swojim uczomnikam prajo, zmicze a picze šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż bude za was a za mno ich przelata kładawaniu rychu. Čińcze to, na mnie wspominają. To je potajnstvo wiry. Wspominają tuż niebieskie Ojcze na Jezusową śmierć a zwołastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że si nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciała a krwi, Duchu Świętym do jednoty.
Spomínaj, knieže, na svoju církev, pouše zemi rozbrojenú a vúdosplňujeme ľúbosti. Romadže s našim vámžom Leom, našim biskupom Heinrichom a ze všim duchovstvom. Spomnij tiež o našich bratov a na naše sotry, kociž sú umreli v nádžihi zo zroa stanu a přijmi ich a všetky zemretých do svetla svojho obliča. Smí sa nad nami všetkými prosimy, čas spošť nám viečne živenie. Ze zbožnej Boha roditeľku kniežnu Mariu, ze sviatymi apoštolami a všemi sviatymi, kociž sa či ze všech vekov spodobajú. Zobuchme Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim havenim, dała soci Bożą Wszechomocnywódce w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Modlmy się, kajże kniez nas uczył. Bądź Syn nasz, święto Twoje niebo, przyjdź Twoje królestwo, staj się Twoja wola, kajż na niebiu tak na ziemi. Święty chleb nasz daj nam dżęs, podaj nam nasze winy, jako my też podawamy swoim winnikom, a nie wiesz nas do zbytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smij się nad nami, a pomhaj nam, zobychmy w otrycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom jeszcze oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Knieže Jezusa svojim apoštolom se praju, pokoj vám zawastajam, svoj pokoj vám dávam. Prosimy Cię, nie lada na naše rychy, ale na víru swojej cyrkve. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiež se žiwa a králuješ wieki na wieki. Pokoj knieza, buď stajny z wami. Jezus, Jego Boże, światło ciemnocze. Jezus, Jego Boże, potatony pies. Boże, dzienioty, winu woda daj. Dawaj nam swój pokoj, uśmiech nam nami. Jezus, Jego Boże, światło ciemnocze. Jezus, Jego Boże, potatony pies. Boże, dzienioty, winu woda daj. Dawaj nam swój pokoj, uśmiech nad nami. Leče jenjo Boże, kotryż zabiera rychy świata.
Modlmy so. Przyjęliśmy knieże cyrobu nesmiertność, że nam cześć, zasłużymy Chrystusej Krali niebies a ziemie. Prosimy Cię, daj, żebyśmy wiecznie z Nim żywi byli w niebieskim królestwie, przez Chrystusa naszego Knieza. Dziękuję wozyweniam. Dżęcawy dwimaj oswieci so z Nyszporom 25-letna rocznica poswieczenia pomnika Cyryla a Metoda pola Smochčic. Przyzamknie się potom svačina a biesada w domie biskupa Bena w Smochčicach. W klosztrze wuhotuje dżęca komorny chór, notabene Leipzig, w 17 godzin koncert z kruchami Heinricha Schütza a dalszymi komponistami. Zajszły tydzień sme wodili wosadne przedstawicielstwo, wusledk je we wuwieszku wozywene. Po mnóstwie wosów są woleni do nowego przedstawicielstwa Martina Nowakowa, Matej Wauda a Jan Kliman. Jak to netko dalej będzie, najpierw junu zetka so niecisze wosadne przedstawicielstwo zakończy swoją działalność, a potom zetka so tutun nowe gremi, z którym się potom buradżuje najpierw junu, što so k tomu powołuje. Fara ma tu możność hać do 3 osobów k tomu powołać. O tym mamy so rozmawiać, koho a kelko, što ma zmysł, a potom tak rec stupi to nowe osadne przedstawicielstwo do zjawności. Możemy tak prać. Rožuc modlimy się w klosztorskiej cyrkwi niedzielu 2 utoro 18:30, sredu rano w 8 piatku 18 godzin. Tu we farskiej cyrkwi od ponże do piatka 18 godzin 30, we Worklecach utoro 18 a czwartk 17 godzin 30. Doma obstarania są utoro w Jaworze a Miłočicach, piatku w Czasecach, Jedlice, Kaszecach a Kukowie. Kolekta przychodnu niedzielu je biskopska za Caritas postajena. W Dobrošicach są kemše sredu wieczor 6, w Worklecach czwartk 6. Szulskie kemše są sredu 15 godzin tu w Kruščicach. Prinoboprovinska budżba je utoro w klosztrze za niemsku skupinu. W Kruščicach tu ten tydzień prinoboprovinska budżba nie będzie, w Worklecach po planie. Szulskie kemše w Kruščicach pak są 15 godzin sredu. Cicha se ta godzina przed najswietniejszym je czwartk 18:15 w klosztrze. Szuleriu 9-letników przeproszujemy na firmanski przychod. W Kruščicach 27 novembra, tak też 4 a 11 decembra, stajnie 19 do 20 godzin. A przeproszują firmujomnych kaž też osadną modzinu, potom k zakończeniu tej firmanskiej wuczby zromadnie do farskiej cyrkwy przyjść, czwartk wieczor 20 godzin, a tu so potom tun adventnu vesper zromadnie modlić. Czego dla, dokiż mamy sprynia tych firmujomnych czwartki że tu, a dokiż na sobotach je so zajszł letach popokazało, je přece nekake hineše zariadowane, ja bych jara husto ze jara mało modostnymi sam tu w cyrkwi. Ja si myślę, że też modostnym nie jest lubiło, ale ja si myślę, że na wieczór syła je można, zwona potom wszędzie tu sromadnie czwartk wieczór. W wikarii zetkamy so firmujomni przeco dzień predy, 26 novembra, tak też 3 a 10 decembra, 6 niemska skupina, 7 serbska skupina. Księskie zryczenie je piatk 19:45 na farę. Wszystkie redżaki farskiej cyrkwi są sobotu 6:12 na dżakny wieczór przeproszone. Lepszego planowania dla prosimy to do listczyny zapisać. Listczyn namakacie w wolnym zakładzie do cyrkwi. W Hurnikowym domie je ustajenca o nabożnych hrach w Serbach przystupna, otworona na stajnej niedzielu, hacz do niekak po południu 17 godzin. Farski biuro tutun tydzień nie je otworene, je zaurene, od 24 do 29:1. Cina to 1 zemre we starobie 78 lat, Peter Woko ze Širachowa, rodzene Smečke Čan. Kowanie a requiem bude te 5:12 we Širachowie. 28 zemre we starobie 69 lat, Barbara Springer z Marina Marczynego domu w Pančicach Kukowie. Kowanie a requiem biešte czwartk we klosztrze.
1901 zemre ve Starobecija 90 let Hanna Henselajtova, rodzona Szustrec z Hoku, što dalsze za nią so jeszcze woziwi. Knestnik daj zemrety miczny odpoczink. Niech odpoczywa Bożym pokoju. Porad Bożej służbą. Pondzielo rano we 7 za zemretu Hanu Heblaku a manželsko Pavowa z Hoku. Utoro we 7 za zemreto Jurija Wawrika a manželsku Heinžu z Kroščic. Sredu 15 hodin za kude duše skazana z Kroščic. Čtvrtk 20 hodin fest pomodziny. Piatk wieczorne kemsze za zemretoho Jana Żura, manželsku Hanu a Dżoku Mariu, kajż też żywych a zemretych swójby Żurec z Worklec. Sobotu 18:30 za zemreto Joachima Klimanta a zemretego starszego z Nowej Wieski. Na prvnej adventnej niedzieli rano ve 7 za zemretu Hanu Mirbinu a zemretego starszego z Kroščic do Ponaza Wasadu. Na pojednačích za zemretu Mariu Rehorjovu z Nowej Wieski v dvěmaj první adventne nyšpo. Potom mam jeszcze jedną prostwu, albo jeden namiet. Gdyż koszczenio se na advent przygotuje, potom on stajnie srećcy, staja tutum Bóg ze zwieżdu, gdy sem nitkoli jedną pohore šo sem si myslil, to by poprawie rane znamio było, też te zromadności, które sme svedčili w lecze nitkoli jubilejnym, gdyż bychmy tak rec jeden pangdang stajili tu na nasz farski areal. Ja myślę na to, gdyż by en optysce do zakoda na kirchu na horeka ten hodiny sztum stajał, byśmy mieli tam jeden rany zwisk. Stano so to chodzi, a byrene było, jeli ma nicht tu doma jeden sztum, bo tam schon prawie tundi by prejcz, a tu so tam chodzi, niech so nafare przyzywi. Ina możność. Przyjął wam żonowanu niedzielu, za to się Boże żonowanie wuprosimy. Jest Bóg z wami. Niech was pożonuje mocny Bóg, Wódz, a Syn, a Duch Święty. Amen. Dziecię pokoju.